Oh, iko karajo Uda kini. Kalua malam, tibo pagi. Kau, Piak. Tumben, jago se kau. Biaso jago ko jam 1 siang. Aden tahu, aden ka kanai kicuah, tu capek den jago. Ka ma se Uda? Aden pulang main koa. Tadi malam Uda kalua ndak model iko doh. Kini pulang baa ko steady gaya Uda. Eh, iyolah kanai katarak kau mah. Tapi nampak dek kau mah, dari dulu penampilan den model ko jo. Penampilan tu nomor satu di den. Lai jaleh dek kau? Eh, eh, beko den buka GPS beko. Dima keberadaan Uda? Indak malu Uda? Eh, alah, taciduk den. Satiok hari Uda kini manggaya, hati denai kini mulai curiga. Tiok di-chatting Uda ada di mana, jawek Uda taruih, eh, kamu nanya, kamu nanya, kamu nanya. Adiak tu urangnyo nan nyinyia bana, tiok sabanta adiak bertanya-tanya. Kalau di rumah raso dalam neraka, rancak di kadai diak bamain koa. Usahlah Da, maota juo. Usah wak den, Uda kolak juo. GPS ko ndak bisa baduto. Uda acok di kafe jando. Usah adiak sumbarang tuduah, rumah tanggo beko jadi karuah. Aden hanyo manompang bataduah, manga aden dituduah salingkuah. Talepon den ndak Uda angkek, chattingan den indak Uda baleh. Parangai Uda maningkek-ningkek, mambuek hati den jadi manggarumeh. Adiak manelpon sadang hujan batuih, baa pulo den ka maangkeknyo. Beko konslet badan den anguih, kok den basoan, wak den mati mudo. Satiok hari Uda kini manggaya, hati denai kini mulai curiga. Tiok di-chatting Uda ada di mana, jawek Uda taruih, eh, kamu nanya, kamu nanya, kamu nanya. Adiak tu urangnyo nan nyinyia bana, tiok sabanta adiak bertanya-tanya. Kalau di rumah raso dalam neraka, rancak di kadai diak bamain koa. Usahlah Da, maota juo. Usah wak Dek manelpon sadang hujan batuih. Baa pulo den ka maangkeknyo, beko konslet badan den anguih. Kok den basoan, wak den mati mudo. Di ma lo ka konslet, di bawah tiang listrik, Uda. Aden kanai ota se dek Uda mah. Nan bana-bana se lah. HP tu kalau ari ujan diangkek, lamo-lamo dipacik di tangan, tegangnyo tinggi. Iko se, den cek di GPS den, titik tarakhir Uda di Kafe Remang-Remang. Sabalunnyo Uda makan miso. Ah, batua. Sabalunnyo Uda makan miso sabalun ari ujan. Pas ari ujan, Uda bataduah di kafe. Eh, bakilah jo Uda baru lai. Panuah paruik den dek Uda mah.